1970 чылларда Улуғ Арбат аалның ортызында Илбек Ада чаада чат халған чааҷыларға хумартхы тас турғызылған. Клуб устағҷызы Алексей Артонов аалдағы чииттерні чӧптеп, килкім хая ал килген, анда матырларның аттарын пазыбысханнар, ӱстӱнде тізең Хызыл Чылтыс хазыбысханнар. Че 80 чылларның халғанҷызынзар орындағы ӱлгӱлер хумартхы тасты чох идібіскеннер. Анда автобус тохтаҷаң орын паза садығ туразы пӱдіріл парған. Піс кічіҷегес полғанда, мында хумартхы тас полған. Піс анда пеер килҷеңзібіс, чахайахтар салҷаңзыбыс. Но ам салҷаң чир чоғыл. Ирткен чыл Бессмертный полк аал аразында чӧрген, а чахайахтар салҷаң чир чох полған. Анаң идӧк ле тарас парыбысханнар. Пу кӱнде Улуғ Арбаттың чуртағҷылары хумартхы тас турғызар сурығны пазох кӧдірчелер. Аалдаң чааға 60-ға чағын кізі парған. 27 чааҷы ил чирінде чат халған. Пу кӱнде ханнығ чааның чолларын тобырған ветеран халбады. Халғанҷы матыр 2007 чылда сын чирзер парыбысхан. Амды прайзының аттары хумартхы таста пазылар. Пір дее кізі ундулбасха кирек. Тілег істезіг тоғызын аалдағы библиотеканың устағҷызы Ирина Сазанакова апарча. 1970 чыллардағы хумартхы тасты аның пабазы турғысхан полған. Ол туста мин абым прай ветераннарнаң чоохтасхан, ол мин чиит полғам тіпче, и ол прай список пар полған. Аны ол клубта, видать, чіт парған, и прай хати аны пазарға киліскен. Улуғ Арбаттағы клубта Чиңіс кӱніне удур пулуңас тимнелче. Анда аал чуртағҷылары Илбек Ада чаада араласхан прай чир суғҷыларының аттарын паза сомнарын кӧртіп парлар. Итсе, сомнар таап аларға андағ ла оой нимес. Табылзалар даа, оларны наа чылирға кирек. Ол тоғыс асхынах нимес ахча турча. Илбек Чиңіс ідӧк тылда тапталған. Чаа чылларында колхозта тоғынғаннарны адабох салар сағыс пар. Аалда ол ағаа-ууҷалар халбады. Чаа палалары санына тӧрт кізі кірче. Аалдағы чон хумартхы тас турғызар орын кӧр салған, ол клуб алнындағы ачых. Амды ахча сурин пӧгібізері халды. Кӧп аалларда чон пу кирекке ахча чыыпча, спонсорлар полысчалар. Марығларда аралазып, грант таа утып аларға чарир. Че кирек хаҷан орыннаң тибірер, сағам пір дее кізі чоохтап полбас. Чон матырларны улуғлап, сағысха кирҷең орын кирек ле. Прайзы мында нимес чатча. Кем-де, вот, ырах ӱреен хайда-да братский могилада чатчалар, наверное. Вот оларнаңар андар чӧрбинче кізілер, мында киліп, позының сағызынаң сағынып, чахайах саларға ӱлӱкӱнде чарир тіп сағынчам. Пу чылда Улуғ Арбат аалда «Ӧлімі чох полк» чӧрім хайди даа иртер. Чон матырларының сомнарын тудынып, орамаларҷа паза хумартхы тас турғызар орын хыринҷа иртер. Клубта аалдағы артисттер кӱзінең пайрамнығ ойын турғызылар.